Light bai kubai o jaga o chwng. Hor wngkha yango background nai naidi norok. Nukliya, nukliya. Kwchangnai onek phiya. O jaga tongo bisingo hablaijak. Khusur, khusur laijak thonlai yango light kisa. Wa, tinjon ege thulaijak. Onek bolong phiya bolong kwnwi kwcharo se chwng yang bolong, yang bolong. Jabo mui rok songlainai chwng, hor chalainai, aboni pore. Wngkha iko tabuk ready wngkha. Oi, no la. Oi, oi, viral wngnai se. Onubra. Viral wngnai se da. Wa, khub tor tor wngkha. Onubra sa viral wngnai se. Tabuk to koita baji kha, da koita baji Ganu kha na? Sero, ganu, ganu. Bai, koita baji kha na kere? Koita baji kha na la? 5:36. 5ta kusugo. 36 ko. Aswk hor kolokma chwng o jaga tonglainai tini, oro aswk lainai, chalainai, aboni pore khe mansak phunuknai norokno. Hor tamo wngya, khe bolong kuthuk onek siring sorop wngwi tongo. Aswk. Borok bol tanlai bo. Tani, tani. Kokborok rok hai kono wngya phiya ri mano. English khe license gwnang jata. Te buphang nangnai chwng phiya. Narikhe toni sini. Thik tongo. Yang tani tongo, khairoknai sijak kwchangma somoio. Ang tang kha kani kolomnani haya da. O yang ro dar sar phaino o. Je ang bwrwi kwrwi hajal, bwrwi kwrwi hajal, bwrwi tongnai 500. Tamo rok ni sai khe obo. Yang tam tam khna le bisi tongo hamlai kun saimaya. Chikoni dialogue sabo. Bahai, bahai tong sakare norok bahai feel khai sakare do norok. Photo kaisa buka de hai. Bo, bo. Bahai gano do sakare, bahai tini bahai wngjakha. Kaham no, tamo no hor ba tak to totrak tamo no siniya. Kwchangmani belai bolong kwcharogo phai. Tak maimung rok sungnani jora phai tongkha, aphuru tak bano no sungwi bano. O bole ya tak bak pari tat. Man tabu ya tak norok jaga na. Pa, khub aram nakha, hor mwswng lai o jaga pa. Ma, tungkha, tungkha, tungkha. Sut. Kaham di jaga sari. Bo bolong bising. Bolong bising pura mwkhang si dak dak. Nwng sadi, sabo ang da? Jotono tonglai oro aswk laijak. Tabuk sunglainai ready khai tonglaio. Hor rok mwswng laikha. Yang bwskang kok sai tongo, thubi wala. Tongo borok tongma. Tong bole. Sade. Aswk, aswk sokjak, chalainai chwng tini horo. Oi, ano tar turi. Anjor turi. Tok masa khlaijak. Tok sokjak tini. Tok sok. Amo kai rang bo kwrwi ta, abo kai ekta. Next time tinta hinthani. Sadi se, agak agak sebaliya. Somno tukha? Wngkha na ble? Tak sombor manwi. To karagwi tonglaio. Nok ridi, ojon khai nok bwswk nang. Nok. Sabas, Alam bai kaham phuldi. Oro dawi waisa hai khe sadi khle. Boro oro kwrwi. Da kwrwi tongna de. Oh. Oi ha da ba. Biang khe tanai. Hor muchung di. O hor bele muya. Oi, oi, muchung ani. paikha tei bisi kwrwi kha. Tamo chana bagwi ready pura. Ayang Thomas khai tongo, buk mothorwi ugwi tongo. Yango amo tak chai paikha koi thunai aswk si kok. Ai chalai nai tongo chwng tabuk. Obo tondi. Kwtal de omo, o kwtal se na, kwtal se. Kwtal se. Oh, wow, surprise. Mar wngkha bag rok obo tei rok. Tai khrwk de, tai khrwk de. O, somrok gana. Kisa bo. Piyaj le. Piyaj. Mamsa. Thuma jawak sa sri. Tondi ma. Oi. Tok bai or mai se tongo, kom bai, o bahan bai. Khub kosto phiya. Bahut aram nango. Ekdike kosto bo tongo, mane hakchalo hwnkhe twi rok manthokya, mairok rok manthokya. Bego se mairok ma chao la. Do, do. Khuna bile oro na. Ha? Chada nangnai. Khwna ri, khwna phungo phari. Ha. O ongkorok tas khaijak phung de. Piyaj bura do. Ang rainai nok ta tang tabuk. Nok koma sana selo. Ba. Mar khe thogo hai si tok bahana mai khe halang sa kha khai sai nai de onek taste wngo dol rok onek bumper yang khe botolo mai chana bagwi rai tongo pura. Thunai. Thunai, thunai. Thungai thanai ta. Thunai bele yar moi sa mane. Thungwi kwlang tai rusum le bin nok ba. Thomas. Wow. Khub kothok. Pa, pho mar kheno. Acha, mai chai pegna sang, aboni pore phunuknai. Mane botol rai jai khe ma khok sa o mar wngkha abo. Tei. Botol hoi nang. Kutung nangwi jai. Botol botol choi thai chu. Mar no sinmo. Somrok no bo rok bai khe. Ang tak se mai le bai. Botol guri thangkha. Nang khe chai tong sing khe mase kono si kuchba tak triku. Pura mal. Ekta. Hai su. Oi. Khira. Thogo. Wow. Khira. Amchari mai bai yang tok halangjak. Wah. Halangjak. Khub taste khai sai nai di norok bo. Waisa swk. Mai se pe. Bai. Ang khanai ta. Gano bahai wngkha jo sakare. Bolongo phaiwi. Pura faltu. Apa nangya. Oh, hai ke sari kanta. Sari kanta sari. Plate rok najak kanta. Niko? Bhar magana paisa, paisa. Pama special. Garu ne. Kok sana rung ne bukhu mai. Ngol puran. Garu tek khadi. Garu. Tamas bai ma tong sakare. Pani mai oro se bukni mai klai phaio. Bukhung. Polti bisi chao, bai, buk bai. Polti bisi chao na? Bukhung ni mai, suman chao. Polti bisi. Piyaj se jano. Busi chana. Guys, guys. Nai na de, botolo mai chao. Oi, ang je payal nai kintu. Je mar wngkha bo, o ma botolo. Ai ke bego. Niji ke. Bego. Botolo mai chawi bai ma tong. Ang bai phai yang bo. Ang bai phai yang bo. Nung bai phai masa ta botolo mai. Nung ra asa. First time masa le botolo mai. Botol rawi pura. Bego first time. To life lo ta kamu botol. To songka de, first time result ya. Bag o mar wngkha, bag kuphur jar. Tei piyaj, dud, ek phola. Piyaj, piyaj kwbaijak. Khira chwla kwbaijak nai bo. Nwng na hai da. Sini ada kina de nila. Yang phola. Bag nor gari, bag nor gari. Ya, sun. Oh, hello. Koita baji kha naila bai? 12ta. Chwng 12ta baji o, o bolongo chwng char jona, kebo kwrwi sunsan bwskango hor kisa mwchwngjak tongo. Omsongno hwnkhe ani dolok to thujak iko. Yarung sore thupa. Joto thubaijak, mwtwrwi thangbaijak, but ang to thurakya kiri tongkha. Mane kirio, mane first time bwla. Ang bagwi iko yang thujak masa. Joto thujak. Ang norokno phunukgani kaham khe. Dui jon borok thujak. Hwnkhe yang khali pura. Aswk bolongo sunsan kebo kwrwi, o jaga se chwng first time bolongo camping. Abo kaisa challenge hinjakmano norokno phunukmani. So, khub aram nango, phaidi norokbo phaiwi abo hai enjoy khaidi. Saichung rok ta phaidi, dol khe phaidi, kwnwi panch jon, char jon, omo hai khe rogo phaidi, saichung rok ta, saichung rok khe kirima rok chanai, omo onek lungka o jaga kinar kinar simlang rok tongwi phano mano, nokthai kwcham rok tongo, obo hai o jaga chwng phai tong phaikha. Bahai khe mwktwrwi thangnai ang to kiri tongkha. So, horo phunuknai norokno tamo wng wngya omsongno. Je tabuk o jaga o teisa haino hai 1:50 baji tongo tabuk horni. O mobile phunukra norokno ang phunuknai, norok bisas khai glak. Kongrai rok mankha. Ekdom, iko 1:50 chwng o bolongo tabuk. O bolongo yang dolok thubaijak pura. Tabuk swngwi o jaga se. So, good morning, jotono haino ai. Chwng oro tonglaima, tonglaimang pungai thangkha, guys. Omo, kwchang kha iko, nai naidi, pungai kha. Ani dol rok masa thujak siko. Yang bo ai kha. Morning jotono no haino hai lamsogo. Chwng oro miya o tank khaikha o jaga o, tank khaimani pore tongkha, chalaikha, iko chwng chalaimani thapa rok tamo rok o jaga songwi chalaikha. Pa khub aram nango, ekdige mane tamo sanai dol khe phaidi norok, mane berai di abo hai khe enjoy khaidi, khub aram tongo. Tei saichung kwnwi rok ta phaidi, char jon rok phaidi hwnkhe se khub mane amo hwnkhe kwchang ya rok no ta dol khe thuka hwnkhe. Hwnkhe phiya char jona rok khe kibi kiri yango aswk bolong kuthukma o, yango bolong mang si iko. Omo rok joto bolong. Yang pura char digi bolong pura. Hwnkhe o kheto kwnwi kwcharo chwng tongkha miya o. Khub aram ani dol masa bwswk bwswk eko iko. Oro masa. Hwnkhe tai tongo, tai tongo do. Tai duijon hwnkhe borok khe kwchangjagwi tongmaliya borok. Mane thang paikha. Chwng kwnwi chwngno khibi kwlang paikha jaga o. Chwng duijon si tongsi o chwng si tabuk tank rok a korok joto twi mane ready khe mane thanglainai tabuk bo bwsakha hwnkhe. Ang to tabuk tamo sanai kwchang kha, hor ma tongnai. Oro mai chalai chwng miya ma. Mai twk rok si sujaya kho naigani. Mar wngkha abo. O jaga o. O joto pura legla khai wngjak pura o jaga. Kwchang mani, kwchang mani o jaga o. Hai berai phaidi abo hai khe khub aram nango, phiya kwnwi rok ta phaidi, dol khe phaidi, kwnwi rok khe kisa kirinai, dol khe phaidi hwnkhe kisa kiriya wngnai, hwnkhe berai phaidi, enjoy khaidi, amswkno hambai. Je video nai tongnai rokno belai belai khe hambai, je subscriber khaijak rok ani channel o thangwi subscriber khaidi, share khaidi, jajak khaidi, jajak. chaya khe ba unsubscribe khai thangdi. Aswkno hambai jotono no good morning.